Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 5, Cabo, for my brother. How's it? Right, bhuti kunjani? Right, man. Thetha nobani ubuya. Uthetha no-Art Ntonta ubuya phaya eTabankulu emagcirheni. Okay. Yeah. How do you feel about the game namhlanje? Igame yanamhlanje basidlale kakhulu abafana. Basidlale kakhulu and into besijongile yiwini. Besisho uba bayawina. And into endiyithandileyo ku-coacher lo asicoachayo kuba enze ama-changes afake uSolomons. Sifake uSolomons. Then akambulala i-confidence uFrosla wamvisa igame. Exactly, yeah. At least i-confidence izokhuphuka phezulu. Sayiwina igame ngalendlela esiyinileyo. Ngalendlela ngithela ngayo ndijonge igame ngolwesithathu. Ndithi ngolwesithathu sithatha 3 points. Siyahlala kula ndawo sikuyo ku-top 3. Number 3 asuke. Kungenjalo sijonge u-3 no-2 no-1. U-3 last number. So ubani i-man of the match yakho namhlanje? Umuntu ondlala kuhle namhlanje oye wasikhusela wenza yonke into ngu-Ox umthetho. Undlalela umthetho namhlanje kakhulu. Ndiyanikezela ngokwenhliziyo uba u-Ox namhlanje usenzele lento ifunekayo. Nkositata ababulise phaya Flagstaff. Ndiyabulela baba ndiphaya eTabankulu mna. Nazo Ngithama gqwirha phaya eBhesini ngaphakama. For your soccer updates, visit www.ngobo2010shopi.com.